Cucuku, ini buat kamu ambil. Nek, nggak usah, Nek. Udah ambil aja, kamu ini loh, jangan bilang ya sama mama kamu. Aduh, Nek, ini kebanyakan loh, Nek. Udah ambil, buat bekal kamu besok di sekolah. Nek, aduh, Mama aja setiap hari ngasih 100 juta loh. Nih, Nek, mau ngasih 50 juta lagi. Nanti Putri gimana cara ngabisinnya, Nek? Ya udah buat tabung aja ini ya nak. Tabungan Putri lu udah 45 triliun, Nek. Ya udah, buat beli cilo aja. Nih, ambil aja ya, cu. Jarang-jarang lo nenek ngasih uang nih. Iya deh. Makasih ya, Nek.